Hi students, good evening to all of you and welcome to my channel. Students, today I am going to discuss another phylum of kingdom Animalia. Previously we have already discussed about that phylum Protozoa, phylum Porifera and phylum Coelenterata. So this is another phylum of kingdom Animalia, that is Platyhelminthes. As you know students, it is derived from two Greek words, that platy means flat and helminth means worms. So it includes all the flat worms that present all over earth. ताले समस्त चेप्टाकुर्मी माननको नेकी तैयारी हेथिबा किंगडम एनिमलिया ए फाइलम रो ना हैला Platyhelminthes. So it includes all the flatworms. So in this video I am going to discuss about that general character of Platyhelminthes and its classification. So first of all, what will be the general character of organisms that included in Platyhelminthes? ताले पिले माने Platyhelminthes रे include हेथिबा organism गुडीकर जनरल क्यारेक्टर कौन कौन हेथिबा दरकार, से मानकर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन केमिति, से मानकर बॉडी प्लान को भड़िया एवं से माने फ्री लिविंग ना पैरासाइटिक ए सब विषय रे हम जानिबा ए वीडियो रे. ताले प्रथमे देखिबा जनरल क्यारेक्टर. पिला माने आई हैव ऑलरेडी रिटन द जनरल क्यारेक्टर ऑफ दिस ऑर्गेनिजम्स इंक्लूडेड इन Platyhelminthes so that it will be easy to remember it. So first of all, the term Platyhelminthes was given by Gegenbaur. So Gegenbaur is the scientist who first termed the word Platyhelminthes, and Platyhelminthes includes all the organisms. Their body structure is dorso-ventrally flattened. पिले माने dorso-ventrally flattened कहले. This is the dorsal surface and it is the ventral surface. ताले dorsal surface का है कहबा which part of the body projected upward. ताले ऊपर पट को जो बॉडी पार्ट रहला ताको कहले dorsal एवं पेट पटटा को बा lower part is called as ventral. ताले these organisms are dorso-ventrally flattened, अर्थात ऊपर तळ को एमिति फ्लैट है. So body is dorso-ventrally flattened, and here if we observe the body organization, it is tissue or organ grade of organization, especially it is organ grade of organization. So to complete all the biological activities of these organisms, certain organs are there for its activities. ताहारे यह समस्त जीवन क्रिया ऑर्गन द्वारा कंप्लीट होथिबारु ए प्रकार बॉडी ऑर्गेनाइजेशन को आमे कहिबा ऑर्गन ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. पिले माने प्रीवियसली वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट दैट बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इन किंगडम एनिमलिया. जो किंगडम एनिमलिया रे वीडियो आमे प्रथमे करथिले, सेही वीडियो रे एलाबोरेटली आमे डिस्कस करिचे अबाउट बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, बॉडी प्लान. ताले एमानकर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होची ऑर्गन लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन. पिले माने एंड बॉडी इज बाइलेटरली सिमेट्रिकल. बाइलेटरली सिमेट्री ताकू कहिबा when the body will cut through the mid axis, then the left half is similar to that of right half. So here the organisms having that bilateral symmetry, then these are acoelomate. पिले माने a रो meaning है absent, coelom रो meaning है body cavity. So those organisms included in this phylum, they are having no body cavity, so they are called as acoelomate. Acoelomate organisms they are. And the body wall is formed of three layers: outer ectoderm, middle mesoderm and inner endoderm. That is why the body wall is triploblastic. Triploblastic body wall in these organisms.
द एक्सक्रेटरी आम जब एक्सक्रेशन कथा देखा ये ऑर्गेनिज्म मानकर द एक्सक्रेटरी ऑर्गन इज प्रोटोनेफ्रिडिया और फ्लेम सेल्स आर देयर पिले माने फ्लेम सेल ताको कहबा दीज आर excretory cells which eliminates the nitrogenous waste from its body. So some cilia-like structures are present there which vibrate like that of a flame in wind. पिले माने शिखा जमिति पवन रे एपट सेपट हुए समिति cilia are there in the flame cells which seems like that of a flame when wind blow. So here the excretory structure is flame cell. The organisms included in this phylum, they are either aquatic or terrestrial. सेमाने aquatic बा जल निवासी हेई पारंती एवं terrestrial form मध्य किछि अछंती. पिले माने एमानकर जदि आमे देखिबा whether they are free living or parasitic, both of them are present in this phylum. They are free living animals present in this phylum. There are also some parasitic forms are present. जदि हमें body plan कथा देखिबा ताले here the body plan is blind sac like body plan. पिले माने blind sac like body plan इथि पई कुहा जाउची there is a single opening present in its body which act as both mouth and as well as anus. ताले गोटे मात्र ओपनिंग अछि तेणु ताको हम कहले ब्लाइंड सैक लाइक बॉडी प्लान. देयर इज ए सिंगल ओपनिंग प्रेजेंट इन इट्स बॉडी एंड द बॉडी प्लान इज ब्लाइंड सैक लाइक बॉडी प्लान. पिले माने जदि ब्लाइंड सैक लाइक बॉडी प्लान हैला ताले एलिमेंटरी कैनाल इज इनकम्प्लीट. खाद्य नळीटा कंप्लीट हैलानी कारण अनस इज एब्सेंट. जते बेले माउथ अनस दीट जक रहिबो ताले हमें कहिबा द डाइजेस्टिव सिस्टम द एलिमेंटरी कैनाल is completed here as it contains both the opening of mouth as well as anus. But here only one opening is there due to that blind sac-like body plan. So due to presence of that single opening in elementary canal, so the elementary canal is not completed. So the digestive system is not completed here in the organisms those are included in this phylum. And respiration is here anaerobic. पिले माने anaerobic respiration सेही मानकर those are parasitic. एई फाइलम रे थिबा ऑर्गेनिज्म मानक मध्य जो माने पैरासाइट अर्थात जो माने होस्ट बॉडी ऊपर डिपेंड करंती से मानकर फूड ऑफ शेल्टर पाई सेही ऑर्गेनिज्म मानकर सेही हेल्थ फ्लैटी हेल्थ मानकर रेस्पिरेशन जदि हमें देखिबा anaerobic type of respiration is there, but in case of free living aerobic respiration occurs. Here locomotion occurs by sucker or ciliated skin. पहले मैंने आगुरु कही locomotion is a process by which the organism displaced its body from one place to another place in search of food or meat. Here, locomotion is carried out by presence of suckers. So, looping movement occurs there. And also, locomotion is carried out by presence of that ciliated skin. Skin contains numerous tiny hair-like structures which enable these organisms for its movement and locomotion. Nervous tissue well developed. पिले माने एमानकर जदि अन्य लोअर फाइलम संगे कंपेयर करिबा nervous system is well developed, nervous tissue is well developed and brain is also present. जदि हमें सर्कुलेटरी सिस्टम कथा देखिबा ताहले ब्लड भास्कुलर सिस्टम एमानकर नाही. पिले माने एथि पाई नाही as they are available in a parasitic form, so there is no requirement of that circulatory system as it takes the digested food material from host body through general body surface. It absorbs.
from the host body. So it do not require that circulatory system, that is why it is absent from them. And reproduction occurs both sexually and asexually. एमानकर reproduction जदि आमे देखिबा asexually they can reproduce by binary fission, that is called as transverse binary fission. पिले माने ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन प्रथम बाइनरी फिशन का कहंती जाना बाइनरी फिशन एभली एक असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जेउथि पेरेंट ऑर्गेनिज्म डिवाइड्स इनटू टू डॉटर इंडिविजुअल्स बाइर मीनिंग हैला दुई फिशन रो मीनिंग हैला डिवीजन तले पेरेंट बॉडी गेट डिवाइडेड इनटू टू यंग इंडिविजुअल सो इट इज एन असेक्सुअल रिप्रोडक्शन ताले पिले माने ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन काहे को कहिला when the body transversely divides into two. Here this is the parent body and the fission plane transversely divides the parent body into two daughter individuals. Such type of binary fission is called as transverse binary fission, and the asexual reproduction that carried out in case of platyhelminthes, that is transverse binary fission. And the sexual reproduction also occurs as sex organs are present within them. पिले माने जो मानक पाखरे उभय सेक्स ऑर्गन रहिला उभय रिप्रोडक्टिव सिस्टम रहिला सेही केस रे कहि परिबा में देयर मे बी सेल्फ फर्टिलाइजेशन occurs, so both male and female sex organs are present, so they produces gamete and their fusion takes place within that single body. Such type of fertilization is called as self fertilization. आउ थरे पिले माने मने रखो fertilization काहे कहंती the fusion of a haploid male gamete, the fusion of a haploid male gamete sperm with haploid female gamete ovum to form a diploid zygote. That process is called as fertilization. ताले जो प्रोसेस रे haploid male gamete sperm संगे रे haploid female gamete ovum पर फ्यूजन हेकी गोटे diploid zygote बा जुग्मज तैयारी करूची, that process is called as fertilization. And based on involvement of parents केतेटा parent gamete को तैयारी करूछंती बा इन्वॉल्व रहउछंती, fertilization is of two different types. One is self fertilization and another one is cross fertilization. पिले माने self fertilization ताको कहिबा when the fusing gametes are produced by a single parent, अर्थात से parent ता गोटे hermaphrodite. Both the male and female reproductive systems are present in a single individual. ताले गोटे single individual पाखरे male reproductive system रहिला female reproductive system मध्य रहिला जेहेतु दीटा जक reproductive system रहिला both reproductive systems they produces that male and female gamete and fusion takes place there. So such type of fertilization is called as self fertilization. पिले माने क्रॉस fertilization ताको कहिबा when the fusing gametes are derived from two different parents, अर्थात एठी मेल अलगा और फीमेल अलगा. Male gamete is derived from that male individual and female gamete derived from that female individual, and their fusion takes place to form the zygote. Such type of fertilization is called as cross fertilization. ताहले प्लाटीहेल्मिन्थेस रे थिबा ऑर्गेनिज्म गुडी कर सेल्फ फर्टिलाइजेशन होय जो माने हर्माफ्रोडाइटिक एवं हर्माफ्रोडाइटिक के हेइथिले मध्य जदि यार्लियर गोटे सिंगल गैमेट मैच्योर्ड हो गला किंतु आ गोटे गैमेट मैच्योर्ड हो पैलानी सेही केस रे मध्य क्रॉस फर्टिलाइजेशन हबो कारण एका समय दुईटा जक गैमेट मैच्योर्ड हो. सो हियर फर्टिलाइजेशन आइदर इट इज सेल्फ फर्टिलाइजेशन or cross fertilization. पिले माने डेवलपमेंट एमानकर मोस्टली द डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट. जो मानकर लार्वाल फॉर्म लाइफ साइकिल भितर नाही से मानकर डेवलपमेंट को हमें कहिबा डायरेक्ट डेवलपमेंट, बट व्हेन an intermediate form is present in the life cycle, larval stage present in the life cycle,
Such type of development is called as indirect development. And here direct or indirect development takes place. पिले माने जदि ए फाइलम रा आमे एग्जांपल देखिबा, सिंपल एग्जांपल्स आर देयर: प्लानेरिया, टेनिया सोडियम, फैसियोला हेपाटिका. These are the flatworms, that commonly known flatworms that included in this phylum. So let us discuss about its classification. पिले माने आर जदि आमे क्लासिफिकेशन देखिबा, there are 3 different classes included in this phylum. ए phylum रे तीनोटी क्लास अछि बा ए phylum को तीनोटी श्रेणी रे अंतर्भुक्त करा जाछि. फर्स्ट ऑफ ऑल क्लास 1 ट्यूबेलारिया. पिले माने ट्यूबेलारिया such class of that platyhelminthes which includes that flatworms and body become unsegmented. There is no segmentation occurs in its body. पिले माने segmentation माने compartment किछि नथिबो, एई भलिया body segmentation नथिबो. Body will not be divided into many compartments. So unsegmented body, locomotory organelle is ciliated epidermis, अर्थात number of tiny hair-like structures present all over the epidermis which help this organism for its movement and locomotion. So locomotory organelle here is ciliated epithelium, ciliated epidermis. These includes free living. ये माने parasitic form नुहंती, ये माने free living organisms of that platyhelminthes, and these are aquatic or terrestrial. पिले माने आउ थरे मने रखो, ए ट्यूबेलारिया क्लास रे इंक्लूड थिबा ऑर्गेनिज्म गुडी को दे आर फ्री लिविंग, दे आर एक्वाटिक और टेरेस्ट्रियल. टेरेस्ट्रियल माने स्थल निवासी, स्थल भाग रे वास करंती. एक्वाटिक हला जे माने जल रे वास करंती. सो हियर सकर्स आर एब्सेंट. पिले माने सकर एथि पई अछि फॉर अटैचमेंट ऑफ दिस ऑर्गेनिज्म टू द होस्ट बॉडी. टिके पूर्व मु कहली जे these includes all the free living. parasitic form जेहेतु नहांती, parasite माने सकर को लगेई कि बा अटैच करिवा पई, it is the organ of attachment to the host body. ताले ठे सकर नाही माने these are free livings. So suckers are absent. Branched intestine, intestine become branched so that it can take a huge amount of fluid, food material, and it will be long lasting. And these are bisexual. पिले माने कहिथिली bisexual or monoecious, or these are called as hermaphrodites. Then regeneration is present. जदि आपको खंड खंड करे देबा पेरेंट बॉडी को, ताहले each part can regenerate. जदि हमें कोनोसी पार्ट कटि गला बॉडी रो कोपट ताहले ये जेनरेशन आउथर रिजेनरेट कर जिवो. पिले माने जेमिति कि झिटिपिटी रो लांच, झिटिपिटी रो लांच कटि गले पुडी आउथर रिजेनरेट करूची. फाइलम एकिनोडर्माटा कथे जदि देखिबा हमें स्टारफिश रो गोटे आर्म कटि गले मध्य इट विल बी रिजेनरेट लेटर. सो रिजेनरेशन प्रेजेंट, अर्थात रिजेनरेशन होची. asexual reproduction is carried out by presence of that binary fissure named as transverse binary fissure. जा विषय मु आप पूर्व कहि छी जे transverse binary fissure रे transversely the parent body divides into two daughter individuals, and development is direct or indirect. ताले जे कंप्लीट इंडिविजुअल को डेवलप करेला ताको करे डायरेक्ट डेवलपमेंट. जदि इंटरमीडिएट बा लार्वल फॉर्म रहिला लाइफ साइकिल भीतर ताले हम ताको कहबा इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, जोटा कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट बोथ ऑफ द डेवलपमेंट अकर्स इन दिस क्लास. पिले माने म्यूलर्स लार्वा होची गोटे कॉमन लार्वा. एई क्लास र कॉमन लार्वा होची म्यूलर्स लार्वा. माने रखि था पिले माने इंपोर्टेंट. And the example of this class is Planaria, Pipalium. These are the example of the flatworms that included in Tubellaria. Then come to the class 2, and class 2 is Trematoda. पिले माने Trematoda
क्लास को जदि आम देखा से ऑर्गेनिज्म गुड़िक जहाँ यही क्लास इनक्लूड अच्छा जनरल कैरेक्टर गुड़िक है सम salient features of these organisms. They are included in this class of platyhelminthes, that is trematoda. Commonly called as flukes. आमे कहते liver fluke, blood fluke, जो माने blood रे रहंती, जो कर्मी माने जो माने जकृत रे रहंती ताको आमे कहते liver fluke. Suckers present पिले माने टिके पूर्व कहतली parasitic form रे sucker रहिबा दरकार, so that the organism can attach with the host body by that sucker. Sucker द्वारा से कट करबा लागि कि रहबा host organism संगे body is unsegmented and these are endoparasites. पिले माने endoparasite ताको कहबा those parasites remain within the body or internally present in the host body. Host body शरीर भीतर जदि रहिला host रा ताले ताको आमे कहबा एंडोपारासाइट, जो माने बाहर रहले ताको कहबा एक्टोपारासाइट. ताले ये ट्रेमाटोडा रे इंक्लूड थिबा ऑर्गेनिज्म गुडी कर होछंती एंडोपारासाइट. इंटरनली प्रेजेंट पारासाइट एमानकर इंटेस्टाइन ब्रांच द सो दैट मोर फूड मटेरियल कैन स्टोर फॉर लॉन्ग टाइम. पिलेवन दीज आर यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल, अर्थात दे आर मोनोइसियस और डायोसियस. पिले माने डायोसियस और मोनोइसियस. पिले माने asexual reproduction and regeneration is absent. ए माने asexual reproduction नहीं, ए माने regeneration मध्य नहीं. जदि बॉडी रा को पार्ट गोटे पट कटि गला ताले हम रीजेनरेट करि परिबनी. And development is indirect. Definitely there must be larval forms present, so development is indirect. So these includes that blood fluids and liver fluids. These are the examples of this class. And finally, the third class is class Cystoda. पिले माने क्लास Cystoda include थिबा ए platyhelminthes गुड़िकर जदि आमे salient feature देखिबा ताहे these includes that tapeworms, फीता कुर्मी, Taenia solia. And body is segmented. पिले माने here in two classes bodies are segmented, but here in class Cystoda the platyhelminthes are having segmented body. These suckers present for attachment, so definitely they are available in parasitic form. That is why suckers are present, and these are endoparasite, but it do not have that mouth and gut, खाद्य नली नहीं कि पाटी नहीं. So it is just absorb that food material or diffuses that food material from the host body through its general body surface. ताले स्किन द्वारा ये कट करूची diffuse करूची host body रो खाद्य पदार्थ ता शरीर भीतर. These are bisexual. पिले माने bisexual बा monoecious है माने दीटा जाक सेक्स ऑर्गन गोटे बॉडी भीतर थाए. रीजेनरेशन एब्सेंट, आर मध्य रीजेनरेशन होइनी. डेवलपमेंट डेफिनेटली इनडायरेक्ट, जेहेतु नंबर्स ऑफ लार्वाe आर प्रेजेंट इन देयर लाइफ साइकिल. एवं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन ए ऑर्गेनिज्म मानक ठारे देखा जाए ना. ताले आर एग्जांपल हैला टेनिया सोलियम, टेनिया स्याजिना. पिले माने टेनिया सोलियम को commonly कहा जाउची porkworm. So it is a digenic parasite. पिले माने digenic parasite एथि पाई कहा जाउची as the parasite completes its life cycle in two different hosts. Here one host is man and another host is pig. सेथि पाई याको कहा जाउची porkworm. And another one is Taenia saginata. It is cattle worm, commonly called as a cattle worm. एवं आको मध्य बीफ वर्म बोली कहा जाए. आको पर्क वर्म कहा जाउची, घुसुरी मांस रे थाए, ये गाय मांस रे थाए, तेणु ताको कहा जाउची बीफ वर्म. and it is also a digenic parasite as it has two different hosts, one is cattle and another one is man. So students, this is all about
that general character and classification of phylum Platyhelminthes. So, in my next video, I will discuss about that next phylum Aschelminthes. ବା ଗୋଲ କୁର୍ମୀ ମାନଙ୍କୁ ନେଇକି ଯେଉଁ ଫାଇଲମ୍ ତିଆରି ହେଇଛି କେଉଁଟା ମାନିମାଲିଆ ତାକୁ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିବା। ତାହେଲେ ପିଲାମାନେ ଇଫ୍ ୟୁ ରେସ୍ପଣ୍ଡ ଦିସ୍ ଭିଡ଼ିଓ ସୋ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଇଟ୍ and press the bell icon so that you can warn about my next video. Thank you.